rä å ndå ngä rä u ningä andå nao andå aya nao me maå ndå maingä rä u ta imagine atä nä å ratwä tire å ratwä ra tå ke tå rä na å ratwä ra no tå kå nyua å coke tå rutire mä cinga ya å guo nä atä a rä u na niä ndinyua njoi ndå rå å guo nä atä a kotangä ra må ndå å ngä re na kä rä a kä hå thagä ra tondå rä u rä tithuothe tå kä hå thagä ra nyamå ä yo te må cinga å rä a å rarä wa goro kå nä wa watwä rä te tå tigä te nginya wareti tå tigakue atä indo nä bangä te wega nä agä ra kä makä ria nä mbaru nå mira kamwe atä yo nä yo mbå ri ä rä a tå reteirwo na makaunä te maita merä kå nyage kunä two maita mana niä ndarä a rå baru rå mwe kä rä a kä kä ambä ria kå igwo makiuga atä ona må tå å cio watårwo na indo må kimo naguo rä må kimo naguo rä å kå rå magä rwo na gä ciko gä kä gä a kå rä a nä guo me gå kå rå magä ra nakä nä å coke wä kä re kå rä u na nyama yendaga foundation yendaga gå kora foundation å rä a irete nyama agatä rä nyama tirä nyama ngä rä atumia å cio nä må ndå å toä kå banga maå ndå toä kå banga maå ndå na ndä ronire å rä a ningä araigä te kä rä a tenti gwake rä u å kenda gå thiä kahinda å rathiå rå rå ka å guo gå tiä må ndå å tarakuona akona kå rä a wathiä gå tiä må ndå å tarakuona kä inga må rango andå makå rorete o ta wä å ri å guo nä kå iga må ndå å cio nake ndwä nderä kaga acikagä rä rio moka na nä kä kwä raga nä wega gå thiaga mongona nä getha maå ndå mamwe å kamenyaga ngwä re ndeto iga kiuma na no ä kä rona ndå keaga andå arä a matararä ho må kä aragia na arä a meho na arä a marä ho må rutaga mahä tia nao å kaigua må tumia iga inyuä nä kwaria må raria inyuä nä gwä ka atä a nä kwaria må raria må må rarä harä gakona-inä inyuä må rarä harä gakona-inä ithuä tå rarä haha mbere hama-inä nä ithuä tå rarå tå ngire ona kaba inyuä ndaigua må rakinyä rwo nä karå baru niä tiga thubu ndä rekerire na kamå cere thubu å rarä hau wa minji må ndå å cio nä må ndå må ru nä atå hå tia niä ta njoka yakwa ndäraigua ataraumä ra haha kanua-inä acoke ningä rä u atä nä kä rä a ciatumia atä nä drink ciatumia aratå reheire lemonade hau lemonade karä gacoda karä kanini gä cambai tondå tå tigacoka igå kinyä re